हरिः ओम् नमः सर्वेभ्यः। अद्य श्रीमद्भगवद्गीतायाः प्रथमभागस्य षोडशं दिनम्। द्वितीयाध्यायस्य चतुर्थः श्लोकः। अर्जुन उवाच कथं भीष्ममहं सङ्ख्ये द्रोणं च मधुसूदन इषुभिः प्रतियोत्स्यामि पूजार्हावरिसूदन। अत्र पदच्छेदः। अर्जुनः उवाच कथं भीष्मम् अहं सङ्ख्ये द्रोणं च मधुसूदन इषुभिः प्रतियोत्स्यामि पूजार्हौ हरिसूदन। अत्र कथं भीष्मं कथम् इत्यत्र अनुस्वारसन्धिः, अहं सङ्ख्ये अनुस्वारसन्धिः, पुनः द्रोणं च अनुस्वारसन्धिः, पूजार्हावरिसूदन अत्र यान्तावान्तादेशसन्धिः, अत्र आवादेशः। अस्तु, अग्रे पदपरिचयं पश्यामः चेत् तत्र सर्वे शब्दाः अपि ज्ञाताः एव। अत्र पूजार्हौ इत्यत्र पूजाम् अर्हः इति पूजार्हः इति द्वितीया तत्पुरुषसमासः। तत्र द्विवचने पूजार्हौ इति इत्युक्ते यौ पूजनीयौ तौ पूजार्हौ इति अर्थः। यः पूजनीयः सः पूजार्हः। अत्र अन्वयं पश्यामश्चेत् हे मधुसूदन, अत्र सम्बोधनापदं द्वयं भवति, मधुसूदन अरिसूदन इति। हे मधुसूदन अन्ते अरिसूदन इति भवति। अत्र क्रियापदम् एकम् अस्ति, तत्र प्रतियोत्स्यामि, there's a typing error, it's a प्रतियोत्स्यामि इति क्रियापदम्। योत्स्यामि नाम युद्धं करोमि, प्रतियोत्स्यामि प्रतियुद्धं करोमि नाम फैट् बैक्, तथा योत्स्यामि विल् फैट्, प्रतियोत्स्यामि विल् फैट् बैक्, तथा अर्थः भवति। अत्र कर्तृपदम् अहम्, अहं प्रतियोत्स्यामि, अहं सङ्ख्ये कथं प्रतियोत्स्यामि, सङ्ख्ये नाम युद्धभूमौ, इन् द फील्ड्, how will I fight back। अत्र प्रश्नार्थे नास्ति, आक्षेपार्थे अयं शब्दः। अहं सङ्ख्ये कथं प्रतियोत्स्यामि, अत्र कं प्रतियोत्स्यामि, or with whom you will fight back। अत्र भीष्मं द्रोणं च प्रतियोत्स्यामि, with Bhishma and Drona how will I fight back। so कीदृशौ स्तः एतौ, पूजार्हौ स्तः, अतः पूजार्हौ भीष्मं द्रोणं च कथम् अहं सङ्ख्ये प्रतियोत्स्यामि इति तत्र अर्थः। अत्र पुनः कथं प्रतियोत्स्यामि, how I am going to hit, पुनः इषुभिः, अत्र सायकैः बाणैः अहं कथं ताभ्यां सह प्रतियोत्स्यामि इति अत्र सरलः अर्थः। अत्र प्रतियोत्स्यामि प्रहरिष्यामि कथम् इत्यनेन न कथञ्चित् अपि इत्यर्थः, I will never fight back with them। so तथा अर्थं द्योतयितुं तत्र कथम् इत्यनेन आक्षेपः क्रियते इति विशेषः। यतः तौ पूजार्हौ इत्युक्ते because they have to be worshipped and kusumadibihi archanayogyau, so they must be worshipped, they have to be worshipped with flowers and others, right? so they cannot be they cannot be hit back, or they cannot be hit। so पूजार्हाभ्यां सह क्रीडास्थाने अपि वाचा अपि अर्षफलकमपि लीलायुद्धम् अनुचितम्, किं पुनः युद्धभूमौ शरैः प्राणत्यागफलकं प्रहरणम् इत्यर्थः। अवगतम् इति मन्ये। अत्र पूजार्हाभ्यां, पूजार्हौ इत्यनेन तैः for a fun also we cannot say anything with them। so क्रीडास्थाने अपि वाचा अपि अर्षफलकमपि लीलायुद्धम् इत्युक्ते for a अर्षफलकं लीलायुद्धं नाम it's for fun, you can take that way। even for fun we cannot say, even with the words we cannot say anything to them because they are pujarhau।
किं पुनः युद्धभूमौ शरैः प्राणत्यागफलकं प्रहरणम्? If that is the case, then how will I able to hit them back with in the Yuddha Bhumi with Sharas, which leads them to Pranatyaga. So how will I be able to kill them? So Tatha Arthaha Bhavati. पुनः अत्र मधुसूदना अरिसूदना इति सम्बोधनद्वयं तत्र दृश्यते. अत्र किमर्थं सम्बोधनद्वयम् इति चेत् तत्र शोकव्याकुलत्वेन पूर्वापरपरामर्शवैकल्यात् इति उच्यते. इत्युक्ते he is already on shoka. With that shoka and moha, he is not able to think what he is trying to say. So he used two words like Madhusudana and Harisudana to meaning the same. So there are some Kavya Paksha, they say there is a is this a Kavya dosha because there is a Punaruktihi. So the Punaruktihi nasti atra because of shoka and moha, the Arjuna repeats the words twice, which means the same. So Madhusudana Arisudana iti sambodhana doyam shoka vyakulattvena purvapara paramarsha vaikalyat. There is a brahmatvam in his, because of brahma with him, he uses the word twice, meaning the same. अत्र अतः न मधुसूदन अरिसूदन इति इत्यस्य अर्थस्य पुनरुक्तत्वं दोषः. अत्र दोषः नास्ति इति उच्यते. अत्र लघुविषयः. अत्र पूजार्हौ इत्यत्र श्लोकं पश्यामश्चेत् अहं संख्ये कथं पूजार्हौ प्रतियोत्स्यामि इत्यत्र पूजार्हौ इत्यस्य विशेषणं Bhishmam Dronam Cha. This complete set is the Visheshanam for Pujarhau. So how does it happen? Means that is where he tries to explain. With some Laukika Vakyam. So Dvau Brahmanau Bojaya Devadattam Yajnadattam Cha itivat Sambandha. Athva Pujarhau Katham Pratiyotsyami. So Pujarhayoreva Vivaranam Bhishmam Dronam Chaite. So the Visheshanam for Pujarhau is Bhishmam and Dronam. So how can two words be act as a single word, as a single Visheshanam to Pujarhau? Then he gives the practical example how the words are sentences are framed at that time, normally in the language. Like Dvau Brahmano Bojaya. We feed two Brahmanas, Devadattam and Yajnadattam. So Tatha Pujarhau na Pratiyotsyami Bhishmam Dronam Cha. So Tatha Arthaha Avagantavyaha iti udaharanam darshayati saha. Atra punaha etadapi uchyate gurum hum kritya tvam kritya ityadina shabdamatrena api gurudrohaha yada anishtha phalatva pradarsanena nishiddhaha tada kim vachyam tabhyam saha sangramasya adharmatve nishiddhatve chaiti. So, as per the Shastra, we cannot the hum kritya and tvam kritya ityanena gurudrohaha bhavati iti Shastram vidyate. So, we cannot say in front of Guru with the words like tvam. You cannot use without respect. The Guru should not be addressed without respect. So that if you do without respect with tvam shabda, that is tvam karaha or tvam karanam iti uchyate. So that tvam karanam is not good. And similarly, hum kritya. Sometimes we use hum tatha uchyate kalu. So tadrsha shabda prayogaha api na karaniyaha gurum priti. So tatha shastra vidyate. So tatha bhavati chet kim vachyam. What should we say? Tabhyam saha sangramasya adharmatve nishiddhatve chaiti. So how can we actually fight back? Even hum karanam, tvam karanam itself is gurudroha. Then how can we fight back? So tatha atra kashchana vishayah uchyate vidyate. अत्र पुनः अर्जुनः एतद् कृष्णं प्रति वदति किल भीष्मं वा द्रोणाचार्यं वा अन्य गुरून् बन्धून् कथम् अहं इषुभिः इषुभिः इत्युक्ते बाणं वा इषुभिः
शरैः। कथं प्रयोगं करोमि मारयितुम् इति सः उक्तवान्। पूर्वं प्रथमाध्यायेपि एतं विषयमेव सः चिन्तयित्वा रथं मध्ये उपविष्टवान्। अत्रापि पुनः द्वितीय अध्याये साङ्ख्ययोगे पुनः वदन् अस्ति वा सः? तदेव प्रथमाध्याये यदुक्तं तेन तदेव पुनः संक्षेपेण अत्र पुनः वदति। किमर्थम् इति चेत् तत्र कृष्णः आदौ श्लोकद्वयेन तस्य निराकरणं करोति, तस्य वचसः निराकरणं करोति। सो एतत् सर्वम् अनार्यजुष्टमस्ति, अस्वर्ग्यमस्ति, अकीर्तिकरमस्ति, अतः एतत् सर्वं त्यक्त्वा युद्धं करोतु इति सः उक्तवान्। अतः पुनः he wants to press again his own point. So he is actually putting 5 shlokas again. It's a summary, like maybe he thought, okay, 20 shlokas he couldn't get anything, so I'll give in 5 shlokas in summary. So तथा करोति। अन्य विषयः अस्ति महोदय, अत्र मधुसूदनं प्रति सः पूजार्हावरि पूजाः अर्हाः पूजायाः अर्हाः गुरु अत्र गुरुं प्रति वा एतत् मधुसूदन प्रति वा? न पूजार्ह तदेव उक्तं। पूजार्हौ इत्यस्य विशेषणम् अत्र विशेषं तु भीष्मं द्रोणम् इति तां कृते। अरिसूदन इति तत्र मधुसूदन these two are Sambodhana addressing to Krishna. अत्र किमर्थम् अरिसूदन इति सः तदेव अत्र मधुसूदन is one who killed Madhu, Arisudana is one who kills Ari. Ari is the Shatru. And these two are yeah, so these two why yeah, you're saying something. Tadeva, Madhusudana, Arisudana, these two are actually words to address Krishna by Arjuna. And there was a small discussion on the commentary why he uses 2 words for Krishna. Both means the same. Madhusudana, Madhu is again a Shatru, so he killed Madhu and similarly Arisudana, he killed other Shatrus. So why he actually uses 2 words? That means because he is in the Shoka Moha, he doesn't know what he is saying, so he uses this 2 words meaning the same. So Tatha Arthaha atra uchyate, first thing. And second thing, okay, you complete, you have anything else? I'll add this later. Arisudana अत्र अहं चिन्तितवान् अत्र कोऽपि विशेषः भवति वा? किमर्थं सः सम्बोधितवान्? सम्यक् चिन्तयित्वा सम्बोधितवान् वा? न व्याख्याने तु तत्र भ्रमवशात् एव द्विवारं समानार्थकौ शब्दौ प्रयुक्तौ इति तत्र उच्यते व्याख्याने। परन्तु अत्र अन्यैः कैश्चित् किम् उच्यते चेत् तत्र मधुसूदन अरिसूदन इत्यनेन तत्र मधोः वधं कृतवान्, हरिं वधं कृतवान् तादृशः कृष्णः। So तत्र भवता यः वधः कृतः तत्र स वधः सार्थकः वर्तते. So you made a proper vadha there. Because both Madhu and Ari, they are not fit to live, so you kill them. But here it's not the case. Bhishma and Drona, it's contradicting to Madhu and Ari. So how can I kill these two? So tatha suchayitum, he uses the word Madhusudana and Arisudana. So when you do these exercises like the Krishna names used in different shlokas, what do they mean? That exercise, if you do with the Vyakyanams, you will get to know these things. So here the reason to use Madhusudana Arisudana is the Krishna killed the Madhu and Ari, they are fit to be killed. But why I should kill Bhishma and Drona, who are Pujarha? उत्तमं महोदय, इदानीं सम्यक् तद् अवगमने आगच्छति, सम्यक् तिष्ठति, समीचीनं महोदय, धन्यवादः। धन्यवादः। नमस्कारं। तदेव अहमपि वक्तुम् इच्छामि। मधुसूदन अरिसूदन they are नित्यवैरिणः, they are very bad people, they are not fit to live. परन्तु भीष्म द्रोण
पूजार्हौ गुरुस्थानं ततः एव द्वयं मधुसूदन हरिसूदन इति द्वयम् अत्र दत्तमस्ति इत्येव अहं आमां चिन्तितवती। तत् सत्यमेव आम् धन्यवादः। धन्यवादः So that's why these 5 shlokas of Arjuna, they are very important in a way. So because they have these kind of conversations actually. Okay, and another important thing is the Bhishma and Drona. These two shabdas are used by Arjuna only in here actually. So in the Prathamadhyaye tena tatha Bhishmaha va Dronaha va na yuktah Arjunena. Parantu atra Bhishmaha द्रोणः इति शब्दप्रयोगं करोति अर्जुनः अतः अत्र किं ज्ञायते तयोः अर्जुनस्य प्रीतिः अर्जुनस्य सङ्गः अस्ति इति अत्र सम्यक् दृश्यते अतः अत्र तस्मिन् अर्जुने अनयोः सङ्गरूपः संसारः विद्यते इति ज्ञापयितुम् अत्र अयं श्लोकः इत्यपि एकः विषयः. So this shloka expresses that there is a samsara in the Arjuna. The samsara is nothing but the Preeti Rupa samsara on Bhishma and Drona. So to express that samsara, this particular shloka is given here. So actually, all 5 shlokas, they have some importance actually in a way. This first shloka expresses the samsara, and also it says because of which I don't want to fight. I want to come out of it, and that actually shows the mumukshutva of Arjuna in a wrong way, but he has the mumukshutva. So these two things actually kind of established in this particular shloka. Probably the next shloka also same. Namaste, namaskar. No, Sanjaya Vacha, even in the first adhyaya, the shloka 24, that Sanjay says that Krishna told like Bhishma Drona Pramukataha. So even there, the Bhishma and Drona are top priority in Arjuna's Preeti. Yeah, that is there, so but is there Arjuna doesn't say. Arjuna doesn't say. He doesn't. Sanjaya says, but here Arjuna directly accepts that I cannot kill these 2 people. So that's a special. 2 are top. He openly says now. He actually. He openly says they are the top Guru Sthana for me. I cannot fight with them. Yeah, that's all for today. Thank you all for watching this video online. If you have any comments or feedback, you can post them in the comment section below. So there is a specific feedback form for this course. I strongly recommend you fill up that feedback form so I can get right feedback. You can also suggest any change needed in the feedback. And thank you all for watching this video online. Let us meet in the next session. Dhanyavadaha.